Good morning, mawa bwino lero pa 26 May chaka cha 2026. Ndine Nesta the Black Teacher. Ndipo tabwera ndi breaking news. America, asilikali ankhondo a America apulitsa malo ena ku dziko la Irani, makamaka kumwera kwa dziko limene la Irani. Zimene zangochitika kumene asilikali a America apulitsa ndithu malo ena ku dziko la Irani, makamaka kumwera kumeneku malo otchedwa Bandar Abbas. Ripoti imene yatulutsa likulu la nkhondo la dziko la America iwo wanena kuti the US forces carried out strikes in southern Iran in self-defense. Akuti the strikes targeted missile launch sites and Iranian boats seeking to lay mines. US Central Command says US military will defend US forces while using restraint during the ongoing ceasefire. Imeneyo ndi Central Command likulu la nkhondo la dziko la America. Zimene akulankhula ndi zonena kuti iwowa anaponya mabomba kupulitsa malo ena amene Irani imayika zinthu zawo zopangira launch mizinga. Nde anakadzipulisa komanso apulisanso maboti ena a asilikali a Irani amene amafuna adziyika ma mines pa nyanja. Akuti asilikali a Irani angapo amene anali amapanga operate maboti amenewa aphedwa ndithu limodzi pamene amapulisa maboti amenewa. America ikunena kuti izizi yapanga ngati self defense chifukwa zimene Irani imapanga zinali zofuna kupanga target asilikali a America. Ndi asilikali a America ali kumeneku amaona zonsezi ndi adzipanga ngati self defense. Iwowa akuti sikuti mene ateremu asiya za ceasefire zokambirana zipitirira komano izizi ndi zimene apanga ngati self defense kuwaonetsa ndithu a Irani kuti asaone ngati America yachoka iyayi idakali pomwepa ndipo ikuona zimene iwo akupanga. Ndiye tikupatsirani zosadira za nkhani imene ipo peza yangochitika kumene koma tikabwereranso ku nkhani zomwe tinakamba zulo zokhuzana ndi peace deal imene akuti akukambirana pakati pa America ndi dziko limene lili la Irani. Tsopano mbali zonse ziwiri zikunena kuti akukambirana zikuvomereza ndithu kuti akukambirana ndipo zinthu zina ndi zina agwirizana komano zonsezo zikunena kuti pali zinthu zina zimene sanamvane ndipo kusayinira deal imeneyi sikuti kuchitika pompano mmene amalankhulira a Donald Trump weekend. Donald Trump weekend iye ananena kuti zichitika by Sunday kenaka iye zichitika by Monday. Komano mbali zonse ziwiri zikunenano kuti izizi tikukambiranabe pali zimene sitinamvane ndipo sitikupanga phuma iyayi. Irani ikuti sikupanga phuma, Americanso ikunena kuti sikupanga phuma. Ndiye nkhani yayikulu padakali pano ndi imene ijayo yonena kuti America yapulitsa malo aku Irani usiku wangothawu, malo otchedwa Bandar Abbas amene ndi malo akupoti kumwera kwa dziko la Irani kuyandikira ndi ku Strait of Hormuz komwe kuja ndithu ndi kumene kuli Bandar Abbas malo amenewa. Kumeneku news iso za mkatikati mwa Irani nazonso zatsikimiza ndithu kunena kuti anamva ndithu kupulika komano asilikali a dziko la Irani anauza kuti mitima pansi, we are in control. Koma maripoti ochokera ku America akunena kuti amapulisa ma missile launchers amene amayikidwa kumeneko komanso maboti a asilikali a Irani amene amafuna adzipanga lay ma mines pamadzi ndiye America yammenya ndi kupha anthu amene amapanga zimenezi. Ndine Nesta the Black Teacher, bawa bwino.